Padalaganin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? No tienes tiempo o no has querido. No estés pensando que eso es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Alright, maray na hapon. Alabaon sa tuya na introduction. Ano daw ang Padapluso na. ano daw ang pangmati kan sa kuya na partner nguya na pagkahapon. Ano? Ayos lang. Ayos lang. Yeah. Garo napasa emosyon na mamatian ko kaso saraw. Lalo na talaga na mag-partner. Oo. Share for sickness and in health. Ay, maray na hapon. Balik sa mauran, ano? Basang-basa na naman ang kalsada. Sa oras sa ulan. Oo. Basang-basa sa ubikan na magkakaya na di. So, ages? Ages. Makamusta po kamo dyan? Una ko nga ningun yan. January 7. Uy, pitsa 14 na. Kasi 14 na pala. Hindi Oo. nakita na ko ni Mariel, ni Miss Mariel. Ano nga yung 7? 14 na baga ngaya? Dawi ko, ay sorry na. Ika-late kang sarong simana. mo, kan Grabe, pitsa. grabe nang pinag-iisip mo ngunyan. Ano? Sus. Kung paano ko magamit. So, ano? So, gift certificate. Ay niya. Igwa ka? Ora! Sa mata o. Igwa pa ako dumaan. Di ba ka pa? Oo. Esto es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Oy, maray na hapon sa mga nag-aantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Hello sa mga nakaantabay dyan sa mayong Facebook Live. Kumusta ka mo sa inyong mga lugar? Lalo na sa mga sa abroad. Yes, maray na hapon po sa Indo. Somehow, nakakatabang kita para sa mga yaon sa abroad na maipaabotan sa indang mga concerns digdi sa Kabikolan. And then, apod kayan, tangani na maaraman man. So, mas maging aranian sa indang pangmati. Kaya No? parang feels like home. Yes. Oy! Kumusta sa mga relipod dyan? Yan, so, sabi kang sarong meme sa Facebook. Anda. So itsura kan sarong lalaki nakatukaw. Mm. Nakahiling duman sa banyerang may tubig. Nahiling mo ito? Dae. Nakahiling duman. Imagine ko lang. Nakahiling itsura duman kayo. sa banyerang may tubig. Ano kaya pag-iisip kayo? Ang sabi kan caption duman sa memes. Hindi na ikaw yung tubig na kilala ko. No, o hindi na ikaw yung tubig na kilala kong dati. Nag-iba ka Nag-iba na na? ngayon ngunyan. Maliputo na da. Maliputo na da sa tubig. Kaya man sabi kan iba, ang pagkarigos da sa mga panahon na ini challenge para sa satuya. Sisay dyan so dahil pa nagkarigos. Si Saya Berta, saan ka mo? Hapon na di pa nagkakarigos. O pirangal daw na kamo di nagkakarigos. Ako, day pa man sarong aldaw. Pwede ka ba masarap? Day pa man ako sarong aldaw. Pero kasi bago nangarigos kapag aga. Day siya ng personalan. Sorry na. Early in the morning. Ano yan? Apod Kenny? Ano? Karaybaya. Early in the morning, ako ko talaga na challenge talaga para sa kuya ang pagkarigos. Early in the Siguro 30 as early as 5 a.m.
Challenge talaga sa kuya. Kaya pas ako pagkaaga. Nakulon ka mong nagpapas para na. Pas ako pagkaaga. Kamo po, mga tugang. Pierde todo. Pas man daw kamo. Ako nang gaday ng gad. Basta makarigos. Malipot yan o ano. Basta magkarigos. Malaog ka sa trabaho. Day nang arigos. Para lamang kung halimbawa nga niya may broken schedule ka. Pwede ka Arog ko. mag-uli. Arog ko. Yan. Oo. Alis, pwede ka mag-uli na magkarigos. Unto na. Minsan, di na ba ako nagkakarigos? Oo, Dako na ayun. ako dyan binalaymay sa baba. At tapos ang heater mo, nasa perangan ito, 60. 40 sana. 40 lang. 40. Grabe na ang malapnos 60. Maputi o nakaan si kuya eh. Pagluwas ni kuya isa, sisay ka ngaya. Porque Garo ka kayang suurig na piglabonan. tú te aprovechas. Diba? Patiunan ka na. Mm-mm. So, ayan na. Pero ugalion man rin na magkarigos, Ay, mga natural. tugang. Kasi, yan nga ni ang pandemya, proper hygiene, ang kaipuhan tangon yan sa mga panahon na inita. We all know na yaon ang COVID-19. Kaipuhan malinig ang palibot, especially sa tuyang lawas. No? No, pinag-urulay-ulayan ta naman sa na Ate Chi sa pagkarigos. Dahil na kita marayo. Dahil na kita marayo. Dahil na kita marayo. Basta ako, nangangarigos ako agag. Aga, nangangarigos ka. Pagkabanggi, nangangarigos ka pa. O, Pero lawas na. pirang beses ka nagkakarigos? Twice A day. Wow. Bago magturo. Pero pag day kaya, day na. Pag piriton, tama lain ang pagmati mo. Yan. Pag may helang. O, ngunyan mga tugang, pag urulay-ulayan, pagkurukarigos, no? Kuro karigos Oo, talaga. pag kuro karigos Kuro ta- karigos. Bako karigos? Karigos naman. Pareho naman sa yan. Kung ano ang tamang pagkarigos. May igo palan Yung kita. maliputon baga kaya May mo tama palan, Ate Chi, na pagkarigos. Pag nangangarigos ka, anong enot na pigdudumog mo? Kamot. Sumamara. Didot-dot ko muna kan tubig. Halimbawa, nasa balde ang tubig. Didot-dot ko muna ang kamot ko sa ay, malipot pala. Ang sabi, Ang primerong pag ma-test ka kung ano ka lipot o kainit ang tubig, elbow ang piga. Yan. elbow. Yes, kasi mas manipis ang kulit sa siko kaysa sa kamot. So, ibig sabihin, mas sensitive ang Mas siko sensitive ta. ang siko. Maaraman ta kung mainit. Pag nainitan ang siko ta, malamang mainitan ang lawas ta kaya. Pero igwa pala na, Ate Chi, na igwa pala na tamang pagkarigos. Ay, talaga. Pag ako basta nagkarigos, minugdog ka. Dugdog, pagdugdog, sabon, hilod, ragnaw. Siyempre, ma-shampoo ka. Oo, ang shampoo 3 times a week lang. Tawara ka man buhok Wala ng akong shampoo. buhok. Masa na yung shampoo ko. Ha? Minsan kaya pag nasobran sa shampoo, medyo maalnaso ng buhok. Di, tsaka may maraming na benefits man talaga ang pagkarigos, no? Yes. Pero nang mahamot ka, malinig ka. Malinig ka pa. Malinig kita ka, boss. Kaya mga rigos, everyday. Wala maluya magdalagan sa itong internet. Bakit? Maluya magdalagan sa internet. Igwa pala tamang paliligo. Ang paliligo ng tama. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te hace Ito palan, bako lang palan. Ikaw kuya man paano ka magkarigos? Internet mo da, lilipot. Lilipot man. Iyo, pati internet lilipot. Ano apod kay ni, ang pagkarigos, sabi kang iba, ang primero nga kuya ay nadugdog. Ipalapwas, tayo man sa nang pinakamalipot. Mga tugang. Baka makaaro ka kay itong lalaki na bigko para hiling sa batya na tubig. Ibang-iba ka na ngayon sa tubig na nakilala ko noon. Napakalamig mo na ngayon. Sa mga paraan tabay ta, paano po ka mo magkarigos? Paano kita makarigos? Diretso dogdog? Sa ano pigiinot? Ano pigiinot pag nagdudugdog? Bitis? Hita? Ika Ate Che, anong inot mong pigdudugdog? Anong nadudumog sa imong inot pag Bitis. nagkakarigos? Bitis. Mamarambitis. Paglaog mo pa sana, dumog na so bako tiles ang mo ang aram ko, marmol ang mo ang salog mo sa banyo, marmol. Tiles na. Tiles na. Marmol, agar marmol.
Marmol ito? Marmol na may mga diamante. Yan. Oh. Grabe, ang bugo. Nga, mao ko dan talaman kung paano to ang tamang pagkarigos ta basta sa baka minsan may nagkakahirilig na sa nakita sa laog kan banyo na Nagsisirip ka sa banyo? barita na nailang nga sa banyo na nadismayo. Mga Because arog of ka yan. hypothermia. Oo, mga arogan. Ang sabi, dapat inuto mong dugdugo ng bitis mo, dumugo ng bitis mo. Para yung heat, para yung lipot, dahil magdiretso tulo sa taas, sa payo. Kasi, Prone delikado. Oo, so may mga Oo. high blood. Dapat bitis, pasakat, paa, tuhod, bewang pa. Sabayan na tabi ang bewang. Tapos balikas. So, pataas na pataas. Hindi spaghetti pababa ang pagkarigos. Dapat, from sa baba, Paitaas. pataas. Oo. Nya paano kung shower? Pwede man baga. Luwayla, pag on mo kang shower, Matami, subitis mo. subitis mo. Di baga, may shower man baga na kaputan. Baga. So, yun na So, yun. removable shower. Yun. Movable. So, Movable. kapag ka, si Kuya Man, gusto ang kato. Ma-tipsik sa imo kung saan mo gusto. Ano? Sabi digdi, naina ito, huwag gumamit ng mainit na tubig na pampaligo. Mas minsan baga kaya, mailing mo, ako may nailing ako ka to dati, nagarigos ate Chi, nag-aaso subalde. Yeah. Nag-aaso subalde. Sa sobrang lipot man. Unang kasan, sa sobrang lipot. Oo, sa sobrang lipot man, biyong nag-aaso su piglag niyang tigtibno niya sa balde. Tapos, very delikado yan sa buhok. Sa payo. Nag-hair Day nanggad magdugdug kay mainit na tubig sa payo. fall control. Ako lang, mararaw talaga ang buhok, ang texture ng buhok. Oo, naluluto. No. Sabi ni huwag gumamit ng mainit na pampaligo. Mas mabuting maligo sa maligamgam na tinatapos ng malamig na tubig. Maligamgam muna, tapos malipot ng tubig. Bago sumapoon kita pagkarigos ki malipot, saka kita dugdog kan maligamgam. Pero don't you know, Kuya naan pagkarigos nin malipot na tubig, nakakatabang na makapagpagayon sa tuyang lawas. Ang pagkarigos ning mainit na tubig. No, malamig na Malipot. tubig. Nakakatabang sa Nakakatabang na mapagayunan sa tuyang lawas. Dakulo na dakulo na maray na benefits ang pagkarigos. So, may mga benefits din na bako na. sumalipot na Yes. na Oo. tubig. So maski maliputo na ang panahon, okay lang na magkarigos kita. Oo, kasi malipot. kung So, may nakasanayan mo na, kaya di ba? Kaya man baga ngayang kaya man na magkarigos na malipot, why not? Di ba? Pero kung arog sa imong may Yan, mapuon ka naman. Nakakapagbawas ito kitimbang. Pero, di ka na magkarigos ni Ano na sa malipot. itsura ko? Di ka nang ibabawas sa ano na sa timbang. itsura ko? Madam Ruby, magkarigos ka tabi ni malipot na tubig. Digdi mo na kita sa paliligo ng tama. Huwag daw kaagad lumubog sa tubig, lalo na kung mainit ang tubig. Ang mainit na paliligo ay hindi maaring gawin ng mga tao na nagdurusa sa sakit sa puso. O kung may sakit ka pala sa puso. Hindi na Iyo. Hindi ka basta-basta maglubog sa tubig. Dapat Dapat, halimbawa, malubog ka, dapat below kan, mo, Yes. chest. Oo, sabi below digdi, kan heart. hindi rin rekomendado na ilubog ang buong katawan sa malamig na tubig. Mahalaga na ang lugar ng iyong puso, sa puso So lugar ng iyong puso o sa tikab, pirmida ang nasa itaas kan tubig. Yun. Hanggang dyan sa nasa itaas kang puso, kung malubog kita sa tubig, halimbawa sa swimming pool palan, tapos, mas kanais-nais daw maligo ng 2 oras bago o pagkatapos kumain. Ako, bata na testing ko na iyan na pakakaon ko, saka ako kuminarigos. Oo, so dahil pa nga ning 30 minutes. Dapat magkarigos na bago magkaon. Before magkaon, magkarigos na. Yes. 2 hours before and Pero kung after. nagmamadali ka, pwede rin basta before meals.
Oo, may pagkaaga baga, pagkaagang makarigos na nag-iidali na ano. Minsan, di ko lang sa maapot kita sa mga masunod na aldaw. Halimbawa, kung halimbawa may nag-aantabay ng mga experts ngayon na pagkahapon. Recommendable ba yan na magkarigos na pagkamata-mata? Na Ay, di pa nag-intake something na mainit sa lawas? Hindi eh. Pero may aram ako kaya na sanay ang lawas na mag-inom ki mainit. Mm-mm. Talagang juice. Mm. Hindi sanay na juice ang inom. Juice, Tapos, pagkaaga. oo. Ay, recommendable. So, 2 glasses of water. 4 nga niya. As much as pagkamatapos pala? Yes, as much as possible. 4 glasses of 4 water. glasses of water. Tagaro malili. Pero maligam-gam? No, yung tap fresh, water lang. Fresh water lang. Tap water lang. Potable. No, syempre. Natural. Bako wala ka magkainom kang tubig na, Dapat magpailaw kang nabaw ka magsalod ng tubig sa gripo. Diba, iced tea ang magluwas. Oh, iyo, totoo. Dahil nag-inom ka dyan. Baka maraot kita. Dahil kita makaprograma. con tu sonrisa, con So, ayun databi mga tugang, dapat palan 2 hours on or before and after magkaon. Dahil po Yes. magkarigos na pagkakarigos makaon tulos or pakakaon magkarigos tulos. Yan. Oh. Kung kita baga sanay kita na hiridalian. Mhm. Bisan pagkakaon, makarigos. Mhm. Uy, late na ngayaw. Di sa puti na sa pagkarigos. So, dapat talaga kumbaga ang pagkarigos systematize ba na, pinag-iisipan. So, yan po ang mga paagi, ang tamang paliligo. Ito pala may mga nagkaorokudan kita nguya na ako actually, dahil ko man pigi-isip ini yung pagkarigos ko na. Basta ako pag nakaisip magkarigos, makarigos kita. Ito pala, halimbawa kung sa swimming pool, mas magayon pala kung mababad ka, magkarigos kita swimming pool, nasa ibaba kan puso ta, ang tubig. And pag makarigos, halimbawa may mainit na tubig or maligam-gam muna, saka na Siring sa malipot. Siring sa malipot. Pag sumalipot, pasiring sa maligam-gam. Tapos sa payod, magdugdug ki mainit. Yes. Yung maligam or maligam. Ba't ako tudon kaya? Ako, ang init, nagtitipid kaya kita sa tubig. Minsan ako talaga, pigigibo ko, sala pala nitong pigigibo ko, dahil na po nito pag-arogon mga tugang. Sarong dugdugan sa buntulo. Na halimbawa maligam-gam, ako talaga minsan, so napapaso ako, saka ako makarigos. Pag dudugdug ko, ang iinit ko talaga sa aring pupuro. Sala pala nito. Talagang mamamatian mo sa init kasi baga, pag nagdugdug ka digdi sa payo, nagdugdug ka na sa payo, mababa sa lawas mo. So makakatipid kita sa tubig. So sarong tabo, malamang pwedeng madumog na sa bilog ng lawas. O 2 tabo, 3 tabo, ready na kita magsabon. But that is wrong pala. No? So padiit-diit from sa baba pa itaas dapat. Oh. So yun And then kung makaon nga, so makarigos kita sa ugto, 2 hours before magkaon or 2 hours after magkaon. Saka kita makarigos. Yes. Sabi man, may tama man sa mga nag-istorya sa kuya ng mga, mga mas matuas ako. Mas magayon ito, safe sana. Mas matuas sa tuya na, dahil ka ngayon magkarigos pagkatapos magkaon. Right after pagkatapos magkaon. Di ko aram nung ilang ito, beri-beri garo ito. Mga araw ka ito ang, apod gayan. Ba't ako minsan narugo kaan? Iyo, baga. Minsan nga, masira man Kasi magkaon syempre pag bagong karigos. Lalo na pag, makaon talaga ang una, tapos saka makarigos. Pagkaaga kasi, di ka man maka-spending 2 hours after ng Ano ba, breakfast mo nagkaon kang or 2 hours 12? before. Di mamata ka natabo nun. Ma-breakfast ka, day man Alas talaga. 4. Oo. Tapos makarigos ka alas 6. Alba, may laog kitang alas 8. Ma-breakfast kita 7. No? So, dapat pala 5 a.m. nakakarigos na Karigos kita. ka Hindi mo kita pwede magkakarigos na. Alat mo na, pag-abot mo sa opisina, mauli mo na kita makarigos. 2 hours da kaya. So, pag mga araw sa tuyan ng mga working people, garo daiyan nagkakaigwa ki. Then, nagkakaigwa ng sa katuparan. Dahil na isa sa katuparan, so araw ka itong tamang paliligo. Oy, may tamang paliligo man ka. Okay? O yan ang tigsasabi po mga tugang na tamang paliligo. Sa samuyang pagbabalik or sa satuyang pagbabalik, aramon ta naman sa mga benepisyo
Ha? Ang benepisyo kan pagkarigos ning malipot na tubig. Oh my God. Tangon yan baga, Kuya Manny. Ika, Kuya Manny, nagtibno ka kasubago? Ah? Nagtibno ka kasubago, Kuya Manny? Nagtibno, oh. Sabi na sa iyo mo, nagtibno ini si Kuya Kita, Manny. an mga arog sa iyang matuas sa to. Pwede nga rin mag-isip. Ah? Sa rawayon na ako. I-off-air ako ni Kuya Manny. Mas matuwa ka talaga sa Kuya Manny. Talaga nagtitibno. At very sensitive na ang sa indang ano. Iyo, oo. So, kaipuhanan magtibno. So, sa tuyang pagbabalik again, mga benepisyo kan pagkarigos ning Malipot na tubig. Ah, Dahil nangunya na malipot ang panahon. kung sakali na dahil na kita masyadong nakakata na malipot na tubig kasi maliputo na ngunyan nga ang panahon. Mainit yan kita kitubig. Isip-isipon ta po. Benepisyo ng paliligo ng malamig na tubig sa samuya pong pagbabalik. Ano? Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Weh, sobra kabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Impormasyong legal ang hanap mo? Opinyong legal ang gusto mo? Kasimbagang legal sa problema ang kaipuhan mo? Ang Kasimbagan.
Yaon sa programang Legally Yours GB. Ini ang bagong programa sa DZGB na madiskutir asin mapaliwanag kan mga eksistidong lay asin magtataon ng legal na kasimbagan sa saindong mga kahaputan. Legally Yours GB. Programang pangtawo para sa tawo asin kantawo. Legally Yours GB. Ignorance of the law excuses no one. Kaya dangog na para masabutan. Legally Yours GB. Abangan kada Sabado alas 11 ng aga, kaiba ang tambalang Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Legally Yours GB. Siyempre sa DZGB. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Sherma ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. 72 pesos SRP lang ang 135-gram trial pack na good for 3 servings. Available din ang 1.8 kilogram pack. Nestogen 3. Available in supermarkets and drugstores nationwide. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdig sa DZGB. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas. Para sa mga mahihilig magkarigos ning maligamgam, baka igwa kita ki nalilingawan. Ano? Baka may mamimiss kita sa pagkarigos ning malipot na tubig. Ako, malipot talaga ang pigapakarigos ko. Malipot talaga sa iyo. Ako sanay na magkarigos ning maligamgam. Sabi digdi, Sige. paliligo ng malamig na tubig, araw-araw, may mga naitatagong benepisyo ayon sa ilang pag-aaral. Magdangog po. Ang pagkarigos data bining malipot na tubig nagiging hamon sa satuya sa pang-urual daw na pagkarigos ta. Iyo, lalo na ngunya na na ma-Christmas. Yes. Malipot. Ma-Christmas. Naka-Christmas. Ngayon na malipot na panahon. Mas dakol da po sa tuya ang mas pinipili na magkarigos ning maligamgam na tubig. Pero ang pagkarigos da po ning malipot na tubig nakakatabang sa pagpapagayon o pagpaparahay kan sa tuya na lawas. Igwa kita ning 10 na dahilan kung nataada ang magayon. Magdangog Ang pagkarigos ning malipot na tubig. Numero 1. ano yung gusto ko? Nakakapagbawas ng timbang. Nakakabawas palang kitimbang ang pagkarigos kitubig na malipot. Kuya Mane, siguro si Angel, perming malipot na tubig ka ng pigkakarigos. Buminawas o timbang. Sinabayan pa kang daing pangugto. Pasma? Pasmado. Pasmado. Sa simple da po na pagkarigos ng malipot na tubig, nakakabawas inikitimbang. Ang sa mga orig, di pagkarigos sa malipot na ang malipot na tubig nakakapagpaaktibo kan pinag-aapod na brown fat na nakakatabang sa para mag-init ang lawas. Para mag-init ang lawas. Kumbaga, natural reaction kan sa tuya na lawas, no?
Ang pagdagdag daan ng aktibidad kan na pinag-apod na good fat nakakasulo kan calories Oh. na nagpapainit sa lawas. Iyo, taga rin nabibiglaan lawas mo, no? Tapos sa paagi reaction kan sa tuya na lawas, nagbo-burn kan calories. Pag obserbaran po nindo, lalo na mainit baga ang panahon. Ay, mainit, malipot ang panahon. Tapos pag nagdugdug ka, minsan ang lawas mo, grabe ang, kaya nag-aasuman baga. Baga. Tapos pag, halimbawa nga, tapos ka na magkarigos, or may nainot sa'yo mo magkarigos, pag naglaog ka, mainit ang banyo. Oo, gari siguro sabi nga ni, nag-evaporate. So init kan lawas kaya itong nagkarigos na nainot. So yun. So dapat pala, sa mga nagda-diet, magkarigos, malipot. Malipot. Yun. So nagpapasexy. Living proof uni si Angel na mustasa, no? Kaseksi ka ni po mga tugang. Kaseksi ka ning babaeng ini. Kaya ugalion po na magkarigos. Si Mariel, iyo man, sexy yun. Si Ito, Ate mas sexy ito kay Angel. Talagang malipot ang pinakarigos kay ito. Yan Tali namang- sa creek. Yan ang mga living proof. Pandoa. Pakusog kan immunity. Kay puwantaan mo niyan. Si kuya mga nag-exercise na. Kay puwantaan mo niyan mga tugang. Lalong-lalo na yaw ng pandemya. Sigon databi sa pag-aadal sa England, ipinagpapahiling databi na ang pagkarigos ng malipot na tubig nakakapagpakaskas. Kan pagdakol, kan pinag-aapod na white blood cells Na panlaban ta sa mga helang. helang. Yan na. Panood kita digdi kuya Simple sa na pala na pagkarigos ki malipot na tubig. Bako po sumaliputo na bako iced water. Bako iced water. So talagang lang. So normal na lipot kan tubig. Dahil hinalo na kung saan man. Yan Ang tulo. Nakakapagayon kan blood circulation. Sa mga nasusulat na mga ugat, may Mas may mga varicose veins. Oo. Or sa mga high blood. Diba? Pipagayon ka ina ang bulos kan sa imong dugo. Sa Smooth. lawas. Nagpapagayon da po kan blood circulation. Sabi digdi, pinapagayon da kan pagkarigos ning malipot na tubig ang pagdaloy kan dugo sa lawas dahil sa pagkarigos ning malipot na tubig na pinapadaloy da kan ang dugo para umabot da sa mga iba pang organ sa lawas para manatili itong mainit. So iko pala ki mga day na naabot kan dugo pagka magkarigos kita kay tubig na malipot, iabot iyan. So nagfa-function ang mga organs sa satuya. So satuyang lawas palan, So gustong sabihon nakakapagpagayon kan blood circulation. Di ba? So, galing. Maligo ng malamig na tubig araw-araw. Yan, pa? Pangapat. Sige. Pagkakaroon ng emotional resilience. Kung pwede ini panlaban sa stress, ha? Pag nagkarigos sa malipot na tubig, na lalabanan ng stress. Sabi rin, sigun sa pag-aadal, ang karigos po ning malipot na tubig nakakatabang na paglinangin or pagayunon ang nervous system na kayang magkontra ng stress o kayang kontrahon ang stress sa lawas. Yes. Kasi pag fresh ang fresh ang mind mo, fresh ang lawas mo, parang inspired ka magtrabaho. So, dahil babloy sa lawas. Di ba? So, iyan na. Dapat, sabi nga ni kan iba, energetic. May energy. Energy. Nakaka-boost ng energy pag bago ka bagang karigo. Ilingon mo,
May mamita mo baga na mahiling ka, babluyonon ka nga ya. Gari ka nga ng rigos. Iba minsan. Pangarigos na daw nga ta. Ikakarigos man sa nangayayan. Aron ka nga ya. Iyo, arog kaya na. Pangarigos na daw nga yata. Mapabluyon ka nga ya. Iyo pala nini ang gustong sabihon ka iyan, mga tugang. Ano, nagkakaigwa ng emotional resilience na pinag-aapod. Ano? And, pigpapababa man da po ang stress. Yan, iyo. Kung stressed out kita mga tugang, sa pagkarigos daaning malipot na tubig, nababawasan ang pagtaas kan uric acid na pinapakusog da ang glutathione sa dugo na nagkakatabang sa pagbawas ning stress. Kung stress ka pala, minsan ako, siguro ko kaya daw ako stress minsan. Hindi pa akong krigos. Kung stressful kang tao, na-stress ka, siguro ko, kulang sa karigos lang. Oo. Wisik-wisik sana kaya minsan. So gusto sabihin, pag araw ka ring malipot ang panahon, Ate Chi, baka stress lang yan. Ang sagot sa stress, paliligo. Okay? Pang-anom! Mga baby boy, mga baby girl. Pipababa ang tsansa na magkaigwa ka mo ng depresyon. Oo, tas syempre, so stress nga na pababa. Syempre, so depression man, may stress, mabawas man. Base sa pag-aadala, ang pagkarigos ng malipot na tubig, nakakataonin, kaginhawaan sa sintomas sa pamamagitan ng paglabas ng noradrenaline. Kan utak na nakakapagaan sa kamunduan o depression. Oy! Minsan ako, feeling ko, depressed man ako. Kulang man sana pala ako sa karigos. Pag-isip mo, ay mga makamundo ngayon yung aldaw na ini. Hindi ka mo pala nangarigos. Barudun ka. Day pa pala nagkakarigos. Kuya Mane, na-stress ka, Kuya Mane? Stress ka? Iba man na nakaka-stress si Kuya Mane. Yan. Sabi Kuya Mane, iwa ka na. Pampito. Nakakatabang da sa pagluwas kan pinag-apod na lymphatic system. Paglabas ng lymphatic system. Ang pagkarigos daring malipot na tubig, nakakatabang para maging aktibo ang lymphatic system na luluwas ning mga ati sa lawas dahil dadig di nababawasan ang tsansa na magkaigwan ng mga impeksyon. Natural. Pag malinig ang lawas mo, di ka maghihilang. Oo. Tapos, di ba, ang ibabaga, grabe alcohol, yes. Minsan. Pero di man nagkakarigos. Hindi. Tapos, very conscious sila sa lawas ninda. So, dapat magkarigos. Natural. Ning malipot na tubig. Pangwalo, unin natin siya. Pinapabilis ang pagaling ng muscle. Muscle o muscle? Muscles. Muscle. Sabi ni segunda sa pag-aral kan taong 2009, ang pagkarigos sa yelo, pagkatapos matinding training, nakakapagpagayon kan circulation, asin paghali ning mga lactic acid na nakakapagpa-kaskas kan pag-irahay kan o pagrahay kan lawas. Kaya pala ako nag-wonder ako, Ate Chi, sa mga training, hanahiling ko kaya sa video sa NBA. Nahiling ko na may garodram. Tapos yellow ang laog, ice talagang crushed ice. Nangabuntog sila. Minabuntog duman ang mga athlete, even sina LeBron James, Stephen Curry, si Kevin Durant. May mga video iyan, or mga picture. Pagkatapos kang training nila, naglulubog sinda duman sa sa iced water. Sa iced, bako sa tubig, yelo nga ni mismo. Yelo. Naglulubog sinda duman sa yelo. Sabi ko, data daw ini, sabi nga ni baga kan. Sa tuya, pasma ang abot mo ka yan. Abutin mo magka-sururip nga mga ugat. Oo, ang sabi ka, dahil ka nga ni magdumog. So, nahiling ko duman sa mga video sa NBA na data niya ko naglulubog ini sa yelo pagkatapos kan practice. Iyon na pala ninian
gustong sabihon ka ni. Nakakapagayon kan sirkulasyon kan dugo. Oo. And nahali so lactic acid. Oo. Nakakapag ka. So, madali na ma-repair ang lawas. So, kung halimbawa pagal, Kaya nagiging aktibo giraraya sa inyong mga nerves, ano? So, gustong sabihon, ano yan? Daing pasma. Daing pasma. Daing pasma. May mga doktor man, kang inot baga, may doktor man na nakauron tali sa programang Usapang Pamilya. Na bako mo niya tutuan pasma. Yeah. Bako da tutuso pasma. Pagkatapos mo kan hard training, hindi bawal magdumog. Hindi man ngayang scientific explanation si pasma. So, iyo pala nini ang dahilan. Kaya ako nag-wonder why ako kung nataarog ka ito ang pinagigibukan sa mga professional athletes, no? Na naglulubog sa yelo pagkatapos na training. So kung kita igwas sa pamilyatan na dahil nagkakarigos, mga minsanan sa na magkarigos, tuod-tuodon ta natabi na magkarigos oral daw or 2 times a day. Nakakapagpagayon pa databi ang pagkarigos ning malipot na tubig kan kulit, asin, buhok. Pag makanuso ng buhok mo, gusto sabihin, bira lang magkarigos. Ay, very dry, gari maragkuto. Oo. Siyempre, dakulo na alpog na niya dyan sa payo mo. Nakakapagpagayon na daw rinse po. off. Oo. Kasi ang malipot na tubig, nakakatabang na maiwasan ang maubos so natural oil kan skin kasi may oil ang skin at saka buhok. Iya baga. Minsan baga, Kaya mahiling kapag mga duwang aldaw kita din nagkarigos, garo kita may lana ang very buhok. dry na oo. Oo, ang buhok ta may lana. At saka yung lawas mo nagde-dry baga. Oo. Yan. Yan na. So, Tapos, mahiling taman sa tamanyo kan zarong tao kung day pa nagkarigos. Kung dry na ako. At di ka pa nangarigo. Di yan personalan. Sorry na. Oni pa, mas magayon da atabi ang pagkaturog pagkabanggi. Siyempre ka presko. Pag nagkarigos. Ning malipot na tubig. Ang pagkarigos na tabi ning malipot na tubig, nakakapagpagayon ning turog kan sarong tawo, segunda tabi sa libro na The 4-Hour Body. Dahil da sa malipot na tubig na nagtataodan ning epektong arugan sarong tranquilizer na nakakapagpakaturog sa satuya. Matrangkilo ang katurog ati. Siyempre kasi presko ang lawas. So siguro kung kita napapagalan kita magkarigos ay magkaturog, baka kulang lang kita sa nasa karigos, no? Kaya sa mga member of family na minsanan sa na magkarigos sa mga arog kaning malipot ang panahon. Ligo-ligo na. Si ate na walang jowa. Ano meron niya kung jowa? Hindi makarigos. You do it for yourself, hindi para sa iba. Regular na pagkarigos ning malipot na tubig. Sabi ni Kuya A, ako nagkakarigos laging maligamgam dahil naaali ang mga kulog sa lawas ko. Lalo ang mga kaukawan ko makulogo naaali basta maligamgam. Pauni, pag maligamgam da naaali da ang kulugan sa iyang lawas. Sabi ni Boy Takas, sabi ni Boy Takas. Si Kuya Bunjing baga nagiinit tubig ta makarigos. So basi dayon na mag-init si Bunjing, dahil man matalab yan sa hibugan kulit ni Bunjing. Malipot yan mainit. Nakakamati man ang kilipot. Nakakamati man kilipot. Lalong-lalo na medyo aloy nang day nakakauli. So ugalion po na magkarigos ning malipot na tubig tanganing maiwasan tayo sa mga nagka-baranggitang mga kung makuatos mga benepisyo kan pagkarigos kan tubig. Tanganing aram nilo kung ang ang mga tao sa laog kan pamilya, bagong karigos, garo magayonon sa pangmate, masaling gayahon, tsaka presko. Si Seman mamuya na ang iba mo mapaano. Masing nguya na malipot ang tubig, dito po magpalapason na magkarigos. Iyo tabi.
Sige, sabi ni Ma'am Teresita, good afternoon Si Ma'am Cheat, maray na hapon daw. Maray na hapon from Ma'am Glenda. And maray na hapon man tabi kay, hali kay Jude. Kay Ma'am Sara. Maray na hapon tabi. Salamat sa mga nag-view sa satuyang Facebook thank Live. you. Thank Salamat you. po. Ang apot, nagkarigos na daw tabi. Anday pa tabi kita nagkakarigos, mag-isip-isip na. Kung gusto tatabi na magkaigwa o mabawasan ang timbang ta, nakakatabang man ang pagkarigos. Kung gusto tang magkusugan sa tong immune system, nakakapagayon man databi na kanang blood circulation. Oo. So, emotional resilience sa piga-apod. Nganing garo ka perming energetic, no? Yes. Then, na pagparaburubabloy and then, kung nakakamati kita ng stress, baka ikakarigos lang yan. Depression. Grabe. O, pagluwas kan lymphatic system, pagpaparahay kan mga muscle na nagamit sa kung ano man na kapagalan sa buhay. O, pagpapagayon kan sa tuyang kutis, asin buhok, and of course, kung gusto tang mga turugning. Magay ng turog nindo. Magay ng turog pagkabanggi. Ano? Sige. Si ate, si kuya, si bunso, si nanay, si tatay, si lola and si lola. Maligo na tayo. Ano daw kung pagkatapos magkararigos magro-restoryan kita, energetic kita kaya. Sige. O makarigos naman ako, Ate Chi. Kaya pala. Makarigos naman ako, tanganing maging energetic naman kita. Okay, salamat sa mga nag-antabay ngunya na pagkahapon mga tugang. Maski malipot-lipot ang panahon, dapat ang bilog na pamilya nagkakarigos po kita. Ha? Dahing mawawalat, dahing mainot. Ha? Sa lado technical, Kuya Manny T. Ang satuyan na nakaibanan ni Markshan Madrid sa satuyang Facebook Live. Ini po si Kuya A. And si Miss A. Nasisipon. Ang kapaabot sa Indo Gabos na ang pamilyang Burgos harayo sa pagtios. Ingat-ingat po. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 072 series of 2020.
Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. You died, Jesus,